Мына біз азы ұлаканбазда тақта семент сотылеткен базада біз азы мына суық сементлі турист маркалығы мына саксантиен мына сол цемент хоакси мына 500-лігі бол мына 500-лігі 95 драмна килосы мына шиперлар бол өзіміздікі Қожантікі 46 сум, 47 сумнан доналары. Мына тақталарға өтеміз. Тақтаның кубы 4100. Мухаммасы российский сосна мына. Аркылы размерда бар.